Meic kaguayna ta Rongmei Baptist Churches Council Tamenglong Zone Youth Wing rui neihlamei thuanc riu e. Guang punimei Chagabu tarik 19 khou rui 21 kum 2026 khou Youth Festival Galatimei 5 tuang 13 khou rui latpatmei Life twmei latdyn bangc khou tatkei puni. Mi khou hei Tamenglong Zone tuang churches tam 18 khou rui chabuan 2000 mbu hei guang a kadamla nchamlou pung e twna lwmgayna bam e. Youth Festival khou hei pari gaymei kingtow puni, seminar session, exhortation khatni praise and worship nai puni. Pre-celebration duan akhat swna Chagabu tarik 10 nung 10 kilometers youth marathon tatkei puni, khatni khum ngai lungc khou nganvmei nunc khang guipi kazapmei, mei lapmei khatni malat tiang kaphatmei tuang games nunc nai puni. Ntumei nunc khang ruai dui nim akhiammei khatni kasuap akhiammei nai puni. Reverend Doctor Timon Phaumei, Pastor RBCC Centre Church, Imphal khatni Reverend Doctor Rathai Pauriamei, General Secretary RBCC kanei khat ruina gaychamv phungcguanglou puni. Heikumna Dimguang Rongmei, Associate General Secretary, Social Mission RBCC khatni Kaninggay Riamei, Chairman, Christian Heritage Institute kanei ruina seminar speaker swlou puni. Kabam ruina ZBCC NEI Christian Centre, Chiuluan, Tamenglong khou tatkei puni. Mi pu tuang mung hei RBCC Tamenglong Zone Youth rui organize swloumei bangc khou Aram Chiuluan Baptist Church rui host swlou puni. Meic guayna guangchuina guanglou punimei khang ta rigunna bam puni the, thuanc ku the.